Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ахӕццӕ кӕндзысты диспансеризацимӕ профилактикон ӕркасты программӕтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Цы фарстатӕм ма ӕркастысты хицауады уӕнгтӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Социалон контрактты пайда мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы руаджы Дыгуры районы куыст ссардтой 34 адӕймаджы. Чи цавӕр къабазы архайы ӕмӕ куыд аивта программӕйы архайджыты цард? Бонизӕрмӕ сывӕллӕттимӕ ис воспитательтӕ, группӕтыл дихгонд сты, отрядтыл. Шахмӕттӕй хъазын, кафджыты къорд нӕм ис. Райдыдта сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕг. Сывӕллӕттӕ хи ирхӕфсынц дзӕбӕхгӕнӕн лагерты. Экскурситӕ, спортивон ӕмӕ сфӕлдыстадон мадзӕлттӕ. Программӕ у цымыдисаг. Диспансеризаци ӕмӕ профилактикон ӕркасты программӕтӕ куыд ӕппӕт бӕстӕйы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр кусын райдыдтой Уӕрӕсейы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ сӕ пандемийӕйы тыххӕй баурӕдтой. Ныр уавӕр чысыл кӕй фӕхуыздӕр, уымӕ гӕсгӕ сӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынц. Диспансеризаци ӕмӕ профилактикон ӕркастытӕ хъӕуы ацӕуын ӕппӕт кары адӕмы дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Годжысаты Тамерлан аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕг Сергей Меняйло. Регионы разамонӕг ма радон хатт фӕнысан кодта, льготӕтӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыцы адӕмы хостӕй ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Зӕгъын хъӕуы, уыимӕ медицинон уагдӕтты нӕй хосты 200 хуызӕй фылдӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕдивӕг Тебиаты Сослан куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ контракттӕ бафыстой 120 медикаменты тыххӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг иннӕ ӕстай хосы фӕдыл фарста дӕр иуварсгонд ӕрцӕудзӕн. Ӕмбырды ма ныхас цыд доны фарстайыл. Сергей Меняйло фӕсидт муниципалон скондты разамонджытӕм, цӕмӕй радзурой доны тарифты тыххӕй республикӕйы районты. Афтӕмӕй алы районы дӕр ӕргътӕ доны кубометрӕн алыхуызон сты. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый у, дон цӕрджытӕм иухуызон кӕй нӕ хӕццӕ кӕны, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг бабар кодта республикӕйы тарифты службӕйы разамонӕг Куымӕридтаты Аланӕн цыбыр рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кӕнын коммуналон лӕггӕдты бӕрцы бӕлвырд анализ. Ӕмӕ ма радон хатт Сергей Меняйло фӕнысан кодта алы къуыри дӕр ныхас кӕнын риссагдӕр фарстатыл. Мы аппаратное совещание, уважаемые друзья, проводим для того, чтобы первое, а, взять на контроль текущие вопросы. То, что на заседании правительства и выездных заседаниях рассматриваем, это один вопрос, это глобальные задачи. А есть текущие задачи, которые мы должны, и текущая жизнь, которые мы должны решать в режиме онлайн. Я хочу настроить, чтобы так работу членов правительства, да и глав районов, чтобы текущая жизнь не умирала и проблемы не накапливались, а решались по мере их, или возможно решались по мере их поступления. Санкт-Петербурджы райдыдта ӕппӕтдунеон экономикон форум. Йӕ архайджыты хсӕн Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Делегацийы сӕргъы регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолимӕ Петербургы экономикон форумы делегаттимӕ бабӕрӕг кодта Беслӕны трагедийы амӕттӕгты номыл мемориал. Цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Мысӕн мадзалы архайджытӕ иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Уый фӕстӕ сӕрмагонд ӕмбырды ӕрдзырдтой, социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм ахсджиаг фарстатыл. Цыртдзӕвӕн Детям Беслана, зӕгъгӕ, Петербургы Мады Майрӕмы аргъуаны байгом 2007 азы. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикӕйы разамынд Петербурджы ис кусӕг балцы ӕппӕтадӕмон экономикон форумы фӕлгӕты. Форум ахӕсдзӕн фӕндзӕм июны онг. Куысты ныллӕууын, зӕхх кӕнӕ фосы куыст райдайын, амалхъомады хи бафӕлварын. Ахӕм хуызы ӕххуыс Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн бакӕнӕн ис мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы руаджы. Бацархайыны фӕнд дзы чи скӕны, уыимӕ бафыссынц социалон контракт. Дыгуры районы программӕйы фӕлгӕты куыст ссардтой 24 адӕймаджы. Сӕ мыздӕй уӕлдай ма цыппар мӕй дӕргъы исдзысты паддзахадон фиддонтӕ цӕрыны ӕппынкъаддӕр бӕрц. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Лана куыст рагӕй агуырдта. Арӕх-иу касти ваканситӕм газеты ӕмӕ интернеты. Фӕлӕ йӕ къухы ницы ӕфтыд. Дыууӕ мӕйы размӕ ӕххуысагур бацыд куыстдӕттыны центрмӕ. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд, йӕ бӕллиц ахӕм тагъд сыххӕст уыдзӕн, уый. Сылгоймагимӕ бафыстой социалон контракт мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы фӕлгӕты. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ куы рымбырд кодта, уӕд ын снысан кодтой куысты бынат. Ныр кусы Дигорайы поликлиникӕйы. Провели собеседование. Нӕ ног кусӕгӕй зӕрдӕ райы, зӕрдӕхӕлар, куыстуарзон адӕймагӕй ӕвдисы йӕхи фыццаг бонӕй. Раст зӕгъгӕйӕ, мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы тыххӕй ӕрмӕст Аланӕйы куы райстам, уӕд базыдтон. Ӕхсызгон у, махӕн дӕр нӕ бон кӕй у адӕмӕн сӕ зын уавӕрты баххуыс кӕнын. Кусӕг ма нӕ куы хъӕуа, уӕд та фӕсиддзыстӕм куыстдӕттыны центрмӕ ӕмӕ ногӕй ӕхсызгонӕй райсдзыстӕм нӕ коллективмӕ программӕйы архайӕджы. Алана каст фӕци Мӕскуыйы ӕртынӕвдӕм медицинон училищӕ. Фыццаг уал ын бынат снысан кодтой регистратурӕйы. Йӕ куыстыл ӕнувыд куы разынд, уӕд ын разамынд бабар кодта медицинон хойы куыст дӕр. Ныр фӕссихор та травматологӕн ӕххуыс кӕны рынчынты дзӕбӕх кӕнынмӕ. Йӕхи равдыста тынг хорз кусӕгӕй. Дохтырӕн йӕ медицинон хо йӕ сӕрӕн куы нӕ уа, уӕд зын кусӕн у. Мӕнӕ рынчынтӕ куы рбацӕуынц, уӕд афтидеонӕй дӕр радзӕбӕх вӕййынц, афтӕ дӕр ис зӕгъын, ӕмӕ уый ахсджиаг бынаты ӕхсӕны куысты. Гӕззаты Аланӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куыст йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ам ӕххӕстӕй бамбӕрста, адӕмӕн ӕххуыс кӕнын йӕ царды нысан кӕй у. Тагъд мин иссердтонцӕ куст, ма цӕбӕл ахур кодтон еуӕхӕн куст. Ма мӕнӕн мӕ къохтӕ мин срӕуг кодтонцӕ мӕ сувӕллӕнттӕ дарун. Куыст ссарыны социалон контракт у комкоммӕ ӕххуысы хуызтӕй иу. Программӕйы архайджытӕ сӕ мыздӕй уӕлдай исынц паддзахадон ӕххуыс, ӕрвылмӕйон фиддон, 10 095 сомы цыппар мӕйы дӕргъы. Уый у цӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрц. Мӕгуырдзинадимӕ ныхмӕ тохы программӕйы фӕлгӕты куысты ссарынӕн ӕрбацӕуын хъӕуы районы куыстдӕттыны центрмӕ. Ам специалисттӕ ӕрбацӕуӕгӕн радзурынц программӕйы ӕууӕлты тыххӕй ӕмӕ дзы куыд бацархайгӕ у, уый. Курдиат ныууадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы дӕр. Ныртӕккӕ центр йӕ куыст фылдӕр кӕны онлайн хуызы. Курдиат бадӕттыны фӕстӕ программӕйы архайӕджы хъуамӕ банымайой ӕххуысцухыл. Ӕрмӕст уӕд бафыссынц контракт, у фараст мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Дыгуры районы куыстдӕттыны центры мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы фӕлгӕты ацы аз куыст ссардтой дыууын цыппар адӕймагӕн. Уыдоны ӕхсӕн ис медицинон кусджытӕ, рӕвдауӕндоны кусджытӕ, слесарьтӕ, аптекӕйы кусджытӕ. Мӕ ма ноджы кӕй фӕнды куыст ссарын, ацы программӕйыл уыдон ӕрбацӕуӕнт куыстдӕттон центрмӕ ӕмӕ сын мах ссардзыстӕм. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитет социалон контрактмӕ гӕсгӕ куыст ссардта 310 адӕймагӕн. Уымӕй уӕлдай ма мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы фӕлгӕты ис зӕхх кӕнӕ фосы куыст райдайӕн, кӕнӕ та амалхъомады хи бафӕлварӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыййагдон ӕнтыстджынӕй архайы национ проекты. Аразынц дзы, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ. Проекттӕ иу горӕты ӕнцонфадат царды архайд. Фыййагдон йӕ хыгъды ис ныр ӕртӕ азы. Уыцы рӕстӕгмӕ саив кодтой цалдӕр бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Алфамблай ивддзинӕдтӕй цӕрджытӕ разы сты ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Фыййагдоны бирӕфатерон хӕдзӕртты цӕрджыты зӕрдӕтӕ райынц, кӕрты байтыдтой ног асфальт, фӕзынд дзы аив бандӕттӕ. Уӕдӕ сӕ бырон кӕм ӕмбырд кӕной, ахӕм урнӕтӕ дӕр дзы ныр ис. Аразджытӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр баххӕст кодтой бӕстонӕй. Дзуапп дӕттынц сӕрмагонд домӕнтӕн. Хӕдзӕртты цӕрджытӕ сӕ аив кӕртыл цин кӕнынц, сты стыр бузныг. Раздӕр фӕндаг уыди ӕвзӕр фӕндаг мӕнӕ. Мӕнӕ скодтой дзӕбӕх. Мӕнӕн мӕнӕ бандӕлттӕ дӕр сӕвӕрдтой, мусоры йедтӕ дӕр сӕвӕрдтой. Мӕ хорз у, дуармӕ сыгъдӕг вӕййы. Тынг хорз нӕм у, мӕнӕн мӕ тӕккӕ раз бандон сӕвӕрдтой, мусор ящик нын сӕвӕрдтой. Тынг хорз нӕм у, рӕсугъд нӕм у, сыгъдӕг нӕм у. Все нормально. Чи сӕ скодта, уыдонӕн спасибо. Мӕнӕн нӕ къӕсӕртӕ срӕсугъд кодтой. Мӕнӕ ма нӕдонтӕ куы срӕсугъд кӕниккой. Мӕнӕ нӕ фундаменттӕ нӕ фыдынд кӕнынц. Мӕнӕ адон ма нын куы скӕниккой, уӕд уаид тынг хорз. Фыййагдон национ проекты фыццаг аз нӕ архайы. Зӕгъӕм, горӕты ӕнцонвадат царды архайды программӕмӕ бахауд ӕртыккаг хатт. Фыййагдоны администрацийы сӕргълӕууӕг Гуыриаты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы рӕстӕгмӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ саразын бантыст. Бирӕ азты ахӕм куыст конд не рцыди ам поселочы ӕмӕ. Зӕгъӕн ис, афтӕ ма адӕмӕн тынг ӕхсызгон у, ахӕм куысты кӕй ӕрцыди конд ӕмӕ кӕй цӕудзӕни нырма. Иннӕ корпустӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, фӕфӕрсынц мӕ, махмӕ та кӕд сараздзыстут, зӕгъгӕ, кӕд Фиагдон горӕт нӕу, уӕддӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй нын ацы программӕмӕ гӕсгӕ ацы куысттӕ конд ӕрцӕуой. Емӕ сын бузныг. Ӕмткӕй райсгӕйӕ саив кодтой фондз хӕдзары кӕрты. Фыццаджыдӕр, программӕмӕ бахӕссынц, заууат уавӕры чи ис, уыцы объекттӕ. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы архайын райдыдтой «Земский доктор» ӕмӕ «Земский фельдшер», зӕгъгӕ, программӕты райрӕзтыл. Архайын фӕнд чи скодта, уыдонӕн ис бадӕттын хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад. Ацы аз программӕйы бацархайыны фадат ис канд дохтыртӕн нӕ, фӕлӕ ма медицинон хотӕ ӕмӕ акушертӕн дӕр. Курдиат бадӕттӕн ис дзуапдӕттӕг министрадмӕ. Ацы аз программӕйы архайыны фадат уыдзӕн дыууын ӕртӕ дохтырӕн, стӕй ӕртӕ медицинон кусӕгӕн. Дохтыртӕ иу хатт райсдзысты фиддон иу милуан сомы, медицинон кусджытӕ та 500 сомы. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы вакцинаци. Алагиры администрацийы бӕстыхайы раз апарахат мобилон пункт прививкӕ скӕнӕн уыд ӕртӕ вакцинӕйӕ Гам-ковид вак, Ковивак ӕмӕ Эпивак коронайӕ. Алагиры поликлиникӕйы кусджытӕ прививкӕтӕ кодтой бынаты автобусы. Сӕрмагонд хӕдтулгӕ ифтонггонд у хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Ис дзы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дӕр. Акцийы фӕлгӕты станцийы вакцинӕ райстой 35 адӕймаджы. Архайӕм администрацийы раз вакцинӕ кӕнӕм кусджытӕн, администрацийы кусджытӕн, Алагиры цӕрджытӕн. Фӕнды нӕ бахъахъхъӕнын адӕмы, цӕмӕй уыцы уӕззау низ макӕмӕ бахӕццӕ уа. Ӕмӕ нӕ бон цас уыйбӕрц кусӕм. Цард, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи афтӕ равдыста, ӕмӕ йӕ скӕнын хъӕуы ацы вакцинаци. Адӕймаг афтид йӕ удыл нӕ хъуыды кӕны, фӕлӕ ма йӕ бинонтыл, йӕ хиуӕттыл. Уӕлдайдӕр та йе карӕн адӕймаг, ӕз фылдӕр уже мӕхи удыл нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ мӕ кӕстӕртыл, мӕ внуктыл. Абон ӕнӕ ацы хъуыддагӕй ӕнӕниздзинады тыххӕй адзурӕн нӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ адӕм бамбарой. Виртуалон хъӕзтытӕ компьютерон технологиты руаджы роботтӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг мадзӕлттӕ. Гимнази «Диалог»-ы нымӕцон ахуырады центры ацыд сӕрныгон IT-квест. Сабитӕ равдыстой хи ӕмбырд роботтӕ. Мадзал цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Большая перемена»-йы фӕлгӕты. Нымӕцон ахуырады центры скъоладзаутӕй уӕлдай конкурсы архайдтой Кванториумы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы математикон скъолайы ахуырдзаутӕ. Центр сарӕзтой «Цифровая образовательная среда»-йы федералон программӕйы фӕлгӕты. Ирыстоны байгом 2002 азы. Ӕдӕппӕтӕй та Уӕрӕсейы ахӕм ахуырадон центртӕ байгом сты 70 регионы. Сӕ сӕйраг нысан – сывӕллӕтты ахуыр кӕнын нырыккон нымӕцон технологиты архайыныл. Фӕсивӕд тынг арӕхстджынӕй сӕхи равдыстой. Мӕхӕдӕг кӕсын ӕмӕ махӕн ахӕм фӕлварӕнтӕ куы уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр сахуыр кодтаиккам. Уӕддӕр райсом бон мӕнӕ роботтӕ ӕмбырд кӕнын, программӕты архайын, VR-туртӕ аразын, уыдон куы сахуыр уой, уӕд сӕхи ссардзысты нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕсивӕд. Ӕмӕ райсом бон сӕхицӕн куыстбынӕттӕ дӕр уыдзӕни. Пианино, фӕндыр, уадындз ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр инструменттыл цӕгъдынӕй сӕ арӕхстдзинад равдыстой аивӕдты республикон лицейы ахуырдзаутӕ. Адӕмы размӕ ма рахастой алыгъуызон нывтӕ. Мадзал сбастой сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонимӕ. Бӕстыхайы сценӕйыл сӕ курдиат равдыстой Хуымӕллӕджы сабитӕ дӕр. Афӕдзы размӕ ам лицей байгом кодта йӕ филиал. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕтты аивадмӕ ӕмхиц кӕнын у пайда сӕ профессионалон райрӕзтӕн, стӕй уӕд рӕстӕг раст ӕрвитынӕн дӕр. Фыццаджы сӕ курдиат вдисынц, хуымӕллӕджы скъоладзаутӕн дӕр фадат нӕй ӕвӕццӕгӕнмӕ, ӕркӕд разаиккой горӕтмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ ардыгӕй сӕм ахуыргӕнджытӕ цӕуынц ӕмӕ уым семӕ архайынц. Ахуыр сӕ кӕнынц дала фӕндырӕй цӕгъдын, нывтӕ кӕнын, ады къорд дӕр дзы и. Ӕмӕ нӕ абон ӕрбахуыдтой мӕнӕ сывӕллӕтты бӕрӕгбонмӕ, равдыстой нын концерт, мӕнӕ Сӕ выставкӕ дӕр нын равдыстой. «Зеркало природы», зӕгъгӕ, нывты равдыст ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы республикӕйы районты рӕвдауӕндӕттӕй, скъолатӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады хъомылгӕнинӕгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 80 сабийӕ фылдӕр. Хуыздӕртыл банымадтой 27. Ссыдыстӕм Елхотӕй, федтам. Бирӕ сывӕллӕтты куыстытӕ мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Ӕз дӕр сныв кодтон. Мӕ асфальтыл дӕр ныв кодтам. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ацы бон. Сӕмбырд стӕм конкурсы фӕндыл ӕрдзы айдӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы сывӕллӕттӕ сцӕттӕ кодтой сӕ кӕнинӕгтӕ. Мӕнӕ абон сӕ равдыстой ӕнӕхъӕн республикӕ бакуыстой ацы куыст ӕмӕ хуыздӕрты хуыздӕр абон ам уынын кӕнӕм адӕмӕн. Балӕвар кодтам нӕ номӕй чингуытӕ, къафеттӕ, куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм сӕ ног тырнындзинӕдтӕм ӕмӕ сӕ ног куыстытӕм. Республикӕйы йӕ тӕмӕны бацыд сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампани. Скъолаты сӕ куыст райдыдтой лагертӕ. Экскурситӕ, спортивон ӕмӕ сфӕлдыстадон къордты архайд, алыхуызон хъӕзтытӕ. Тынг цымыдисаг ӕмӕ егъау программӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг ӕрвылбон куыд ӕрвитынц, уый тыххӕй радзурдзӕн ме мкусӕг Гугкаты Иринӕ. Ни шагу на месте, а только вперед и только вместе. Афтӕ райдайы Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы дзӕбӕхгӕнӕн лагерӕн йӕ алы бон дӕр. Райсомы фараст сахатыл сывӕллӕттӕ се уӕнгтӕ айвазынц физкультурӕйы рӕстӕг ӕмӕ сын уый ӕнӕмӕнг фӕхуыздӕр кӕны сӕ зӕрдӕйы ахаст. Фӕстӕдӕр та скӕнынц аходӕн. Ӕмӕ уӕд райдайы сӕ ирхӕфсӕн рӕстӕджы ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр хай. Сӕ хъомылгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕрвылбон сабитӕн вӕййы экскурситӕ, фадат сын ис спортивон секцитӕ ӕмӕ музыкалон къордты архайынӕн. Сывӕллӕттӕ ардӕм цӕуынц тынг зӕрдиагӕй. Махӕн не скъолай фӕци мах лагермӕ фӕцӕуӕм. Мах ацы лагеры фӕхъазӕм шашкӕтӕ, шахматтӕй фӕкафӕм. Фӕзарӕм, эстафетӕтӕ дӕр нын вӕййы. Сывӕллӕттимӕ хъӕуы къӕрцхъус уӕвын, уымӕ гӕсгӕ ӕдасдзинад ис фыццаг бынаты, зӕгъы скъолайы разамынд. Ардӕм бацӕуӕн ис ӕрмӕст сӕрмагонд ӕвдисӕндармӕ гӕсгӕ, рад хӕссынц скъолайы педагогтӕ ӕмӕ хъалагъуртӕ. Лагерь байгом кӕныны агъоммӕ та фӕзуатмӕ ӕркастысты сӕрмагонд специалисттӕ. Ахсджиаг у, цӕмӕй уагдӕттӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт ӕдасдзинады домӕнтӕн дӕр. Зӕгъын ӕй хъӕуы, абон сӕ сывӕллӕтты ӕдасдзинад фыццаг пъланмӕ рахызтис. Сывӕллӕттӕ искуыдӕм куы фӕкӕнӕм, кӕнӕ паркмӕ, кӕнӕ мӕнӕ нӕхи скъолайы ис стадион уырдӕм дӕр, уӕддӕр сын алы ахуыргӕнӕг дӕр рагацау радзуры, сӕхи куыд хъуамӕ дарой, цӕмӕй ӕдасдзинад нӕ сывӕллӕтты мачи бахъыгдара, мӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕхи раст дарын зоной, уый тыххӕй. Шахмӕттӕ ӕмӕ кафджыты фӕстӕ сывӕллӕттӕ ӕртын-фыццӕгӕм скъолайы ацӕуынц сихор кӕнынмӕ, уый фӕстӕ та ногӕй хъӕзтытӕ. Хъомылгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн иу минут дӕр нӕ вӕййы уӕгъд рӕстӕг, ӕмӕ уый сӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Лагерь кӕй байгом, уый сывӕллӕттӕн бӕрӕгбон у. Сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕг ам баулӕфдзӕн дыууӕ къорды, ацы сывӕллӕтты иннӕтӕ аивдзысты июлы. Хъомылгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ам баулӕфын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц чысыл нӕу. Алы скъолайӕн дӕр ис хицӕн программӕ. Бонизӕрмӕ сывӕллӕттимӕ ис воспитательтӕ, группӕтыл дихгонд сты, отрядтыл, шахмӕттӕй хъазын, кафджыты къорд нӕм ис. Стӕй ма кӕд гӕнӕн уа, уӕд сӕ горӕтмӕ дӕр ласдзыстӕм, цӕмӕй кӕмдӕр парчы ахъазой, кӕмдӕр кино феной. Ацы аз 5000 сывӕллонӕй фылдӕр сӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг арвитдзысты лагерьты. Дзӕуджыхъӕуы скъолаты бындурыл ӕдӕппӕтӕй кусы 31. Гукаты Иринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мои безопасные каникулы, зӕгъгӕ, акци ӕххӕст кӕнын райдыдтой Цӕгат Ирыстоны. Мадзал расидт Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад. Фыццӕгӕмӕй фӕндзӕм июньмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ студентты ӕппӕтуӕрӕсеон корпусы бархионтимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ араздзысты алыгъуызон ахуырадон мадзӕлттӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй та нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Пристегиваем посередине между карабинами, ровно на колесике. Потом на ушки закидываем карабины. Первый, второй. И еще раз повторяю, держим веревки. Вот здесь, особенно вот здесь не держите, под вашим весом вам палец черканет. Фыццаг хӕслӕвӕрд бӕндӕн хиды сӕрты хизгӕ цы къуылымпыдзинӕдтӕ ӕвзӕра, уыдоны сӕрты ӕнтыстджынӕй ахизын. Ноджы ма равдисын асинтӕ, тарзанкӕ, хъеллаугӕнӕнтӕ ӕмӕ лианӕтыл хизын арӕхстдзинӕдтӕ. Ахӕм бынӕттӕ ам ӕдӕппӕтӕй сты ӕртӕ. Дыккаг къӕпхӕн та фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныны сӕйраг домӕнтӕ зонын. Ирвӕзынгӕнджыты студенттӕ ӕппӕтуӕрӕсеон корпусы бархионтӕ сӕ кӕстӕртӕн радзырдтой, Фыдбылыз кӕуыл ӕрцыд, уыдонӕн сӕ уавӕр фенцондӕр кӕнынӕн цавӕр мадзӕлттӕ ис спайда кӕнӕн, цалынмӕ тагъд медицинон ӕххуысы кусджытӕ цӕуой, уӕдмӕ. Как правильно накладывать шину? Мы предполагаем, что у него перелом голени. Нужно брать два соседних сустава, то есть в данном случае это голеностопный и коленный. Наш помощник, наш друг берет за два этих сустава и приподнимает. Вот, все действия максимально аккуратны. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы фӕлтӕрджын ирвӕзынгӕнӕг Дмитрий Хевсоков уазджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, ӕрдзы хъӕбысы балцыты рӕстӕг хи куыд даргӕ у, стӕй ӕдасдзинады цавӕр домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Семӕ ногӕй ӕрдзырдта, фӕдзӕгъӕл уӕвгӕйӕ цы кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй дӕр. Проводятся Аразӕм алыхуызон инструктажтӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры ӕргом ирвӕзынгӕнӕджы дӕсныйадмӕ аздахынӕн сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц фыццаг медицинон ӕххуыс раст бакӕныныл, амонынц сын, хъӕды хи куыд дарын хъӕуы, фӕндаг ма фесафынӕн, уыимӕ доны хи куыд дарын хъӕуы, цӕмӕй фыдбылыз ма рцӕуа. Ацы куыст ӕххӕст кӕнӕм ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон студентты корпусы бархионтӕ, стӕй ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ, ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ – сывӕллӕтты бахъахъхъӕнын. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы куыд загътой, афтӕмӕй ацы акцийы фӕлгӕты ма бацӕттӕ кодтой ноджы цымыдисаг мадзӕлттӕ, сӕ кӕцыдӕр хай дзы ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты нӕ республикӕйы доны станцӕты. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.